kodwa bafa. Ke sona isonka esihla ezulwini seso athi ubani akusitya angafi. Amen. Sawuphela pha. Ngicela bomzayini. Ngoliliwe so engashishiyo yona. Kodwa izinto esizibonayo zokuphela, zokuthitha, zokulahleka, zokuthabalala. Amen. Sisesemhlabeni sakufa. Siye kukuva ngendlela esiva ngayo ngelika semhlabeni. Sisesemhlabeni siyabona. Kodwa kuzilika loba singaboni ngohlobo esibona ngalo. Now lithi izwenkosi kuyacaca into babemhogela. Uthethe izinto abangazaziyo. Uthethe izinto abangaziboniyo. Uthethe izinto abangazikholwayo. Uthethe izinto ezingabonwayo uYesu. Kodwa bakhona abezayo kuye. Batsalwa nguye uBawo. Amen. Hallelujah. Ufikele abantu abangakholwayo uYesu. Verse 43 man. Waphendula uYesu wathi, sanukundikrokrela. Waphendula uYesu wathi, musani ukundikrokrela. Musani ukundikrokrela. Musani ukundikrokrela. Musani ukukroka ngaphakathi kwenu. Kukhona ukukroka. Ngoba alukho ukukholo apha kuni. Musani ukundikrokrela ke. Ngoba ndiwenyaniso vele ezulwini. Akekho omnye ngaphandle kwam ovela khona ezulwini. Akekho ombonileyo uBawo ngaphandle kwam. Musani ukundikrokrela. Musani ukundikrokrela. Hallelujah. Wasikhuluma. Akukho namnye unokuza kum engathanga uba owandithumayo amtsalele kum. Akungamsebenzi wamntu. Akukho ngemisebenzi yabantu. Hallelujah. Akukho ngemisebenzi yabefundisi. Njengoba namhlanje nisindisiwe. Akukenxa kade lumonakala. Akukenxa kade lumzayi. Akekho zayo. Ozayo kuni. Ngaphandle kokuthanda kwaBawo. Akekho sindiswayo. Ngaphandle kwentando kaThixo. Akho ngemisebenzi yamntu. Akukenxa yenyama negazi. Kuyintando nenceba evele ezulwini. Ukusindiswa kwakhe umuntu kuyinceba inhlahla. Ukwahlukana nesono. Ukukholwa kuKristu. Ukuba wafa wavuka. Saqala izono zethu. Sathi sasindiswa. Asiphathiswa nganto. Kodwa lubabalo kukuthanda kukaThixo. Asinikezwa naoni. Asinikezwa namanzi. Kodwa ngamazwi aphuma kuye wathi sawuphilisa. Sawusindiswa. Kukuthanda kwakhe. uThixo semazulwini wabakhetha ngexesha elifanelekileyo. Hallelujah. Uthe ngokuthanda kwakhe wabakhetha abayokholwa kuyinyani. Hallelujah. Kusalukhoka ngaphakathi kwenu. Awungamandla enu. Xa ithetha athi amazwi lwantu wathethayo kunu angumoya. Uthaba ubomi. Owamkelayo amazwi la uyokuphila ngawo. Hallelujah. Hayi ngamanzi, hayi ngaoli. Hallelujah. Hayi ngenxa yabaprofeti.
Haleluya. Kodwa ngamazwi la kaKristu Yesu, lowo wagcinayo wamkele uyakusindiswa ngawo, uyakufumana amandla endleleni. Ohlala kuwo amazwi kaKristu, okholosa ngamazwi kaYesu kule mihla, uyakuphila, uyakusindiswa. Haleluya. Uthi inyama yona ayinamsebenzi, uthi inyama ayinanto yakwenza, inyama yona ayinakwenza nto, kodwa amazwi la ndiwathethayo kuni, uthi umoya nguye odlisa ubomi. Umoya udlisa ubomi, umoya nguye odlisa ubomi, umoya. Haleluya. Siyamanga. Kwaye lowo ndiya kumvusa ekufeni ngomhla wokugqibela. Abashumayeli babhala bathi bonke baya kuba ngabafundisiweyo nguThixo. Bonke ke abathe bamphulaphula ubawo baza bafunda kuye bayeza kum. Haleluya. Lo uthe wagcina amazwi athethwa uKristu, uthi yena uyakumvusa ngemini yokugqibela. Abayavuswa ngabahamba ngamazwi kaBawo. Haleluya. Abayakusindiswa ngabakholwa ngamazwi kaBawo. Uthi ke mnanje umvusa ngomhla wokugqibela. Ngisaluku ukukroka mani ngaphakathi kwenu, ngisaluku ukukroka. Kholwani kuni, nikholwe nakuye. Ngisaluku ukukroka, kholwani. Owagcinayo lamazwi uyakuphila, unaphakade, uyafumana ubomi obunaphakade. Hayi ndakuvusa ngomhla wokugqibela. Bathe abaprofethi uyabafundisa uThixo. Ngale mihla sifundiswa nguye, ngoba sibizwe nguye. Sibizwe nguBawo semazulwini, asibizwanga mntu, asimemezelwanga mntu, asibizwanga mntu, asibizelwanga zicaweni. Haleluya. Sibizele khona ukuze siphile unaphakade. Asiqhubeke mama. Verse 46. Xa nditshoyo ke andithethi ukuthi kukho bani wakha wambona uBawo. Akukho namnye wakha wambona uBawo ngaphandle kwalowo uvela kuThixo. Akho namnye ovela kuye uBawo ngaphandle kwaKristu. Kuba seRoma uPawulos ethetha ngokukholo. Ukholo kukholelwa, kholosa ngezinto ezingabonakaliyo. Olona kholo ukholwa kwinto ongayiboni, ukuthi uyakuyifumana, uyakuyizuza ngokukholo. Haleluya. Ukholo akukunikeza ioni kumfundisi nomprofeti. Ukholo akukunikeza utyiwa kuthiwa ugxotha abathakathi. Ukholo ayilulo olubonakalayo. Ukholo ukholwa kwinto ongayiboniyo, ukuthi olinamandla ivela kuThixo, asiyiboni. Akakho buyayo phezulu ngaphandle kovelayo phezulu. Akakho, kodwa kholwani. Abantu bakholwayo ngabakholwayo kwizinto zingabonakali, ezingaphathekile, abakholosa ngazo, abaphila ngazo zivele ezulwini. AbakaYesu namhlanje abavangeli liphilayo baphethe izinto
Kasingabonwayo. Bakholwa ngezinto azifana ezulwini. Sengekho kudla. Sengekho mali. Aluphela ukholo lwabo. Kwabuthe. Uzali kukroka. Kholwani kum. Isisonga somoya. Isisonga somoya. Hallelujah. Fikela abantu nabangakholwayo. Hallelujah. Wathatha into engabileyo. Hallelujah. Lithi zenkosi bahamba banabafundi ababehamba nabo Petros. Ngoba bahlula ukukholwa. Bahamba kuba uthethe into engabileyo namhlanje efuna ukholo. Ifuna amakholo leya namhlanje. Ngoba izalisakini nenyaniso. Akayithetha ubonkhingani athi ngoba inyani iyalambisa. Hallelujah. Funa ukholo inyani. Funa abakholo. Bayahamba sebethi balibambile. Kuphela ukholo. Ngoba ukholo kukholosa ngezwe ngabonakaliyo. Ukholo. Abanye bakholwa kabe benemisebenzi. Abanye bakholwa kabe khona imali. Abanye bakholwa kabe befumana izinto. Hallelujah. Bakholwa bazoma. Basima kodwa bephethe izwi likaThixo. Awayithandisiweyo ngale mihla. Usaluhoka ngaphakathi kwenu. Ababona izinto babona uYesu namazwi kaYesu. Bahlala uPetros. uPetros ngoba amazwi akho kukuphila. Siphila ngamazwi. Singayaphi? Sebehambile abanye uPetros wathi singayaphi? Singayaphi nakasuka kuwo. Ngoba zokuphila sofumana kuwo. Awona izinto akubekwa ngamanzi. Akuphathwa ngazitawuli naoni. Kodwa amazwi noYesu. Sifumana uYesu, sifumana amazwi. Ngale mihla sifumana uKristu mamkele. Abe siyathetha ngamazwi. Lithi lenkosi abaprofeti bathi abafundisa uThixo. Yesu kubuya kusifundisa uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Kuya kusifundisa. Simiswe nguye. Asanga manzini. Asanga sokuqala sioni. Sifeizu. Sifeizu. Hallelujah. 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 Ngoyakathixo ahlale phakathi kwethu. Asincede moya ingcwele. Singabona izinto simboni. Siyamkholwa ngaphakathi kwethu ukuthi ukhona. Sikholwa ngento ezingaphathekile. Sikholwa ngezinto ezingabonakaliyo. Sithi zona zinamandla. Wathanda uThixo ukuthi asithelekise, athelekise ezingabonwayo nezibonwayo. Unkayithetha izinto ezingenamandla sikaThixo. Singaphezulu zinamandla. Kaphezu kwezinto eziningi ezingqondi sehlabathi. EsikaThixo sibubutheke sinamandla. Kunezehlabathi ezibonakalayo. Hallelujah. Abathi zinamandla. Fika into kaThixo benamandla. Ibe ithongela phansi. Besithi ibubutheke. Hallelujah. Namandla kaThixo. Verse 47. Ndithi kuni inene lowo ukholwayo unabo ubomi obungapheliyo. Hallelujah. Lo ukholwayo. Okholwayo nokholwa umuntu. Unokholo. Ukuthi sindisiwe lo Yesu. Akhona into enganisusa luthandweni lakhe. Akhona into enganisusa nohlukanise nothando lwakhe.
okholwayo uthi nene ndithi ku unobomo obungunaphakade akayikutshabalala okholwayo kuye kosala abakholwayo kule mihla kwashiyeka amakholwa ove amazwi kaYesu okholwayo unobomi kuvela izikhamo zikamoya kokholwayo kuvela uthando lukaYesu kokholwayo kuYesu amazwi endiwathethayo kuni abubomi angumoya haleluya okholwayo bonakala izikhamo kuye hamba ethethe ngalikathethi okholwa kuYesu uyaziveza ukukholwa engahambanga adibane nabaprofethi okholwayo kuYesu unobomi olungunaphakade lowo okholwayo kuYesu akabuyi ngamva okholwayo uhamba ngomoya oyingcwele asithethe shumayeli ngenxa yeoli namanzi kodwa siyema ngenxa kamoya unikeza isibindi ngenxa yamazwi kaYesu sithethe ngesibindi namhlanje siyema sithi inkosi haleluya okholwayo uyema nobuyedwa uyema ekuhlaleni emathethe entwenye athi uYesu sayinkosi noba belahleka abanye belahleka endleleni okholwayo uba nayo umoya oyingcwele akamshili okholwayo phethe umoya emzimbeni wakhe uphethe umoya okholwayo waphela indleleni amakholwa wanikezwa amandla kwabathembele ngamazwi aphilayo uthixo bafundise impilo ngoba ubavusile wababiza ubafundise impilo yobuzalwane khona ukuze umzalwane angapheli amandla endleleni bathi abaprofethi bakaThixo uyakubanikeza amandla uyakubafundisa uThixo ngokwakhe ukuthi kuphilwa njani na kangumzalwane kawuthe wakholwa kuye uYesu uthi namvusa ngomhla wokugqibela ngoba siyafa emhlabeni sinokholwa lokuba sakuvuswa ngomhla wokugqibela okholwayo kwenzeka izinto sizifana namhlanje emhlabeni kwenzeka zonke izinto bathi sebefile bengcwatshiwe bengekangcwatshwa ukuthi wona bayabona kodwa okholwayo kuYesu cause PTP akhosi PTP siyava kuthapha ngamagwamagwirha kuyathakatha asinakhala kukhala izibhamu makala eKapa asinakhala usali kuyika ababulala enyameni khona osezulwini ofanele ukugweba ogweba konke efanele siboyike yena okholwayo akathabalali sihamba singelakhaya asiphendiswanga zioni asiphendiswanga mayeza asiyabi magqirha kwasithendisiwe sakukholwa kuye sinikeza ubomi obungunaphakade
khona negunya phezu kobomi bethu ongasisusa komhlaba athi uyasithakatha. Haleluya. Ngoba siyakho phela makhaya wawukholwa phela ukoyika kuphela ukukhoka musani kukhoka ngaphakathi kwenu musani ukukhoka ngaphakathi kwenu abazohamba naye ntakumzayi kuleni mihla ngabalokhono noba zithethwa izinto ngoba kuneziphithiphithi uthi hayi bakuye ungapha uthi uKristu kalisiva amahle. Haleluya. Ubonaku njengawomuntu kaphezulu musani kulandela hlala ngoba ukholwayo kumfike sekusondele yebuya uYesu khona amahle seyifikile uyebuya uYesu bakhona abantu bavele ezulwini uyebuya uYesu kodwa okholwayo ngamazwi khona into kazizizo ezivelayo kodwa okholwayo bayifumana ivangelo oPawulos bashumayela asivanga nto kodwa bakholwa bathi noma sibethwa kodwa sohlala singamane sibethwa sibulawa kodwa kufanele kube njalo xa ngaba sibulawa liNkosi okholwa kawungeka khona kanti umnuko ulekana ntoni na engathi ingathi ingakunikeza amandla uleka kwanto engathi ingakunikeza amandla ngoba ukakho amen awukakho amazwi lwalo wathethileyo kuyo angumoya wameshumayela uFilipi ivangeli beshumayela ngoYesu beshumayela ngoYesu okholwayo ufumana ubomi obungunaphakade abasoze bafe soze bachabalala abamkela uYesu bakholwa kuye bambe ngamazwi kaYesu hayi amazwi abantu hayi izinto esizivayo ehlabathini kodwa amazwi kaYesu okholwayo bakuthabalala ababamelayo izinto ezikamtho abo bothabalala sebethi bamfumela uYesu baphindwe ngamazwi akhe balandela amazwi abaprofethi balandela amazwi abantu bathi bayamazi bengenaye okholwayo fumana ubomi obungunaphakade usane kukhoka ngaphakathi ningevazi into ezithethwayo ngaphandle kodwa kholwani kumazwi kaYesu lihlala ezwini likaThixo ningevi izinto eningazaziyo ezithethwayo ngaphandle xa ndiva into entsha engasuki la andihambi nayo ngoba ndiyakholwa ukuthi uKristu wafa ndisindiswe ngenxa yokuvuka kwakhe kwabafileyo ndaphila ngenxa yaloo nto namazwi akhe awathethayo uKristu qhaqwaba ndiphila ndisasindisiwe nje kungoncedo lukamoya
inyama ayinakwenzani, ayinanto kwenza inyama ithambile, kodwa umoya unentumekelelo, uyagqobhozela umoya, usisa ephakadeni umoya, inyama yona iyasala la emhlabeni. Sinikezwa Nkosi yami, banikeza izinto, banikeza izinto abama bahambe ngazo, baphathe zona, babe kukholo lwabo kwezi zinto, bayakuchabalala kunye nazo nabanikazi bazo, kodwa banikezwa ubo obungaphakade abakholwa kuye uYesu. Lumke ungakholwa kumprofeti nomfundisi, lumke ungakholwa amanzini natyiwa nazinto zonke eziphathekayo. Lumke avuma uYesu wathi kuyekeni kukhule kombili, kuyekeni kukhule kombili. Amen. Sisonka sobubi, ndim isonka sobubi. Oyihlo bayidla imana enhlamba, bafa kodwa lizileke. Ndim isonka sobubi, bamangaliswa abanye uba lo muntu basidla yena. Sisonka sobubi abakajilekeni. Amen. Sisonka sobubi, sonka sobubi. Sikholwa nguye umoya namhlanje, sikholwa nguye umoya kwensuku ukuthi yokusingenisa khona le ekhaya ezulwini. Siyakholwa siyaya ekhaya ngenxa yokuthanda kwakho uThixo. Uthe ngokuthanda kwakho uThixo wancama unyana wakhe kuphela kwakhe emzelele. Uthe ngokuthanda kwakho uThixo wathi eliyeke ngamabomi ixesha, wathanda ukuthi ngeli xesha avelise inyaniso, avelise into ezizalisekileyo. Ngeli xesha akho nto ingasemva esilindileyo. Lihlile idini elizalisekileyo linguKristu. Uxa ibhalayo kwabaseHebhere uthi alisekho idini elikhoyo ngoku, linye kwaba nguKristu. Akusekho msebenzi wathi amnqamleze mikugqityile, akusekhona ongomnye ozobe athethe futhi athi ungothunyiweyo uThixo kugqityiwe, siphelele ngenxa kaYesu, siphelele, sabuyiselwa khona, singeniswa kwisibingelelo saphezulu, isibingelelo esiphilayo esingunaphakade ngenxa kaYesu. Asabingeleli namhlanje kwagqitha. Bageza abantu besizibethana imali, bethana imali ngoba nabathakathi nabo babetha imali lapha kwashiwo kwenye icawe eMonti. Ngivisithile phaa kwathiwa konye umama, kwathiwa mama isimnyama icawe esindisiweyo emzayo, zithi sisindisiwe. Khona ioli, khona ingekho, khona ityiwa, khona amanzi. Baprofeta banomama khona ingxaki, andazi nokuba khona ubuthakathi nabo usemveni kwakhe. Kwathi makeze ngaphambili abeke imali. Ingathi alikhumbula kakho epha ko-R70. Kwathi kufanele abeke into, washo umfundisi wathi kufanele abeke into, makabeke into. Makabeke into ngoba abantu bayapesha baplesha ngapha yanapho. Makabeke into. Basindisiwe. Amen. Basindisiwe. Batsho bathi basindisiwe.
ngathi ndifika wathi lo mfundisi onqube kakhulu mfana anaziwa negama nalo ndisindisiwe na ngabizwa ngaphambili wathi nomzalwane ngingabona efanelekile enqube kakuhle ingxaki ezisebomini bakhe Nkosi yami wathi ningambona efanelekile lo mzalwane ingxaki ezisebomini bakhe kha akazange ahambele phambili kodwa wathi ngenye imini ucaba uyaprofeta wathi sikhona isidule ekhaya khona omama bathile wathi kufuneke ndiye nawe emkanduli siyodiliza khona siyodiliza eso sidule sabo mama abathakathi kodwa ukhona uYesu ndandike namfumana uYesu ndandisancane ndifuna uYesu ndamfumana uYesu lo namhlanje ndithetha ngesibindi noma semsebenzini ndithi uYesu undidlulise ezintweni ndithi namhlanje kuseni bendidibe notsotsi ndathi ngegama lika Yesu ndadlula bandiyeka abanye bathi hamba phangela yiye emsebenzini ndadlula kwabanye bephethe impu bandikhomba ngompu babuye basithobisana bathi hamba siyadlala haleluya abanye bephethe imela ngoba ngabanga bawandihlabe ngoba andikhupha ifoni yami ikumi ifoni yami esifathi sami sikumi amen ngegama lika Yesu bajidisana nami bendilingisa ingathi bangandihlaba bandihlabe ngegama lika Yesu ngalibiza igama lika Yesu kwavela umfana emveni kwami okungumhlali kwakufuthane khona pha bahla babaleka wabuza umfana wathatha intoni ndithi abathathana ngathi ngegama lika Yesu wangena kowabo naqhubeka nendlela the same way nabo ndahamba erekini ngoba andijiki ngasemva ndiyokhwela erekini bahamba bangena ezimbacwini phakathi ndahamba nami phakathi ezimbacwini ndawukhwela erekini ngegama lika Yesu alesabi kufa ndithemba uYesu endiyazi ukuthi ngapha kokufa kodwa rest in peace ukufa kwami ndiphumle uqobo athi uYesu ndiyakumvusa lowo ngomhla wokugqibela ngigqibile mama Nkosi Hallelujah. Cela sibenge izinyawo bagcwele siyabheka isigodukeni. Sivulele izwi likaThixo lithetha ngathi ngohlobo. Ngokholo. Into ezasidileya abazalwane kakhulu kungabi nakholo. Ngokholo. Once kwakhona inthandabuzo so unqotyiwe wena ongendawo kodwa kufuneka isithi isimo sibonakalile uthi ngokholo ithi ngengenzeki abuye uSathana athi kanjani uthi iza kwenzeka ngokholo kwimeko yonke abazalwane si exercise ukholo lithi iBhayibhile uMoses ngokholo wanqaba ukuba makabizwe uba umntwana wentombi kaFaro wathi kungcono ndihlutshwe nabanye abantwana bakaThixo
wancama, walandela ukholo. Asithandazeni bangcwele.